Enn ti kestion petet lor lapolemik antouran donk le medikaman, ena. Non, les nou reponn, nou dir, ou kone, pe fer enn ta alegasion. Get ki manier nou fer Moris fer fas a COVID-19. Mo pa bizin blage, me sa bann mezir ki nou finn pran la, bann prekosion ki nou finn pran, an term de aste bann medikaman, bann ekipman, bann mask, bann ekipman de proteksion, ou realize si, koumadir, zordi, nou ti dan sitiasion de sertin bann pei, kot nou ti ena enn pake ka de kontaminasion, kot ti bizin donn tretman dan lopital. E si nou pa ti ena sifizaman dekipman, samem lopozision, pa bliye, koumansman ki samem lopozision ki ti pe dir, eski nou ena ase mask? Eski nou ena ase PPE? Eski nou ena ase ventilators? Eski nou ena tou sa la, ti pe, atann, ti pe kriye tou sa letan la, kan nou zer lasitiasion extrememan bien. Anmemtan, biensir, nou pran nou prekosion, ke nou fer bann emergency procurement pou aste sa bann lekipman la, bann mask, et cetera. Zordi, pe kriye aster, pe trouve ki, ah, kifer inn aste. Me emergency sa. Me ena kanmem enn interogasion otour de sa bann ventilators la ki inn aste, ki pankor vini. Wi. Ena bann interogasion otour de sa. Ena osi le direkter de lakonpagni ki finn osi kondane pou frod fiskal. Sa finn soulev kanmem pa mal de reaksion. Alor, ou'nn poz de kestion dan enn la. Les mo reponn ou premie kestion la. Ou dir ki bann ventilators inn komande, pa'nn vini. Pankor arive. Les mo dir ki, premierman, nou ti rod bann ventilators avek konpagni lokal. Ti ena enn konpagni, mo pe koz de memwar la, hein, parski mo pa ti pare pou kestion, me de memwar, li ti dir li pou fourni nou, mo krwar, 10 ventilators. Right? Alafin, mo krwar li'nn fourni nou zis kat ventilators. Ankor enn fwa, mo pe redir, mo pe koz de memwar, donk li size a ki mo donn bann sif exak, oubien mo konfirm sa bann sif exak la. Me ki mo pe rod dir? Mo pe rod dir ki mem konpagni lokal ki fourni ventilators, ki ti aksepte pou fourni nou tan ventilators, li pa finn kapav, li'nn fourni nou mwins. Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin al rode nou. Kot pe gagn ventilators? Kisannla kapav fourni ventilators? E kan nou ariv a enn konpagni etranzer ki fourni, deza ti pe fourni enn gouvernman, nou demann li, eski li kapav fourni? Li reponn pozitivman. Nou plas nou komann. E mo espere ki, sirtou bann zournalis pou rapel, bann ventilators ki ti fourni, se bann mem ventilators ki ti fourni Langleter, zot ti ena bann defo. Langleter pa'nn kapav servi sa bann ventilators la. Lakonpagni inn fer verifie, nou osi nou'nn demann a fer verifie avan ki ventilators vinn Moris. Me a sa moman la, inn al dekouver ki bann ventilators la, li ti defektiv. E donk, de se fet, nou dir, evidaman, e lakonpagni dir li pa pou fourni sa bann ventilators la, e nou osi, evidaman, nou pa pou aksepte. Alor, inn bizin rod lezot ventilators, e apre, ou kone ventilators sa moman la, ou rode lor marse, pa gagne. Tou pei pe rod aste ventilators. Konbien pei, ena pei inn, mo pa mansionn non, me mo krwar tou dimoun kone, inn hijack komann lot pei lor ventilators. Alor, sa moman la, kan nou gagn konfirmasion ki enn konpagni etranzer li disponib fourni nou, nou aksepte lakomann, nou fini fer lepeyman. Si mo pa tronpe, mo krwar nou fini fer lepeyman. Me nou pa pou aksepte bann ventilators ki defektiv. Alor, inn bizin rod lezot alternativ. E valer dizour, a seki mo kone, li'nn dispoze, donk, pou fourni nou, dayer, enn nouvo gam de ventilator. Donk, les nou gete, nou fini finalize avek li. E sa bann ventilators la, si mo pa tronpe, mo krwar nou ena 50 ki pou vini. Be, de tout fason, sa 50 la, li pou bizin servi nou, parski zame nou kone ki pou arive a lavenir osi, hein. Alor, nou bizin pare a tout evantialite. Alor, pe fer enn ta sinema, enn ta alegasion, enn ta foste pe fer lor minis dan mo gouvernman. Mwa, mo'nn prezid komite, mo'nn prezid komite Covid toulezour, 19. Mo kone, mwa, dan ki sitiasion nou ti ete. E ki manier nou ti bien bizin bann lekipman, bann medikaman, et cetera. E zordi, mo bien kontan ki nou dan enn sitiasion kot isi, mo krwar nou tou pe kapav koste inpe plis pre ek nou kamarad. Malgre ki nou pe met mask, li obligatwar, wi, me nou an sekirite zordi. Nou enn de bann rar pei dan lemond kot dimoun pe kapav sirkile libreman, biensir, pran prekosion, me nou kone pena kontaminasion lokal. Sel kontaminasion ki kapav ena, se bann pasaze ki vinn de letranze. E sa osi, nou ena enn protokol bien rode e nou pe fer fas. E zordi, donk, nou Covid safe dan Moris. Mintnan la, le defi ki nou pou bizin releve la, e sa li, mo bizin dir li konplike, li extrememan konplike, se ki manier nou fer nou lindistri touristik relanse, ki manier nou pou permet bann pasaze rant dan Moris regilierman. Donk sa, se le pli gran defi ki nou bizin releve. Me nou dir ki le minis de Lasante dir ki li finn ouver laport a tou bann fourniser, zisteman, parski nou dan enn period de kriz. Wi. Me eski kan ouver laport, nou pa gete kanmem lepase de sa konpagni la? Nou kone ki... Wi, sorry, wi, mo deziem kestion. Donk, nou kone ki le direkter finn arete pou frod fiskal. Bon. Eski... Nou bizin verifie, wi, eski sa konpagni la finn ena enn dimoun, direkter, ki'nn arete pou frod fiskal, wi. De tout fason, nou, sa bann lekipman e sa bann komann ki nou'nn fer la, zot inn fourni nou. Donk, dan nou kote, pa finn ena okenn frod. Mintnan, nou pou verifie, evidaman. Mo pa pretann ki mo kapav konn tou lor direkter sa konpagni la, ki'nn fer, et cetera. Me les mo dir enn zafer, hein. Mo dir enn zafer. Mo espere ki bann zournal, media, zot pran zot responsabilite kan zot pe fer sa kalite alegasion la. Mo espere. Nou a koze, nou pou koze ankor pli tar la. Biento, dayer. Pa pli to ke tar, mo kapav dir ou. Me nou a gete si pa sa bann alegasion ki pe fer kont enn konpagni etranze ki'nn fourni regilierman enn gouvernman etranze. Pe dir si pa ena direkter, frod fiskal, et cetera. Sa, so problem, nou a gete si pa li avere pou et korek, linformasion ki zot pe sirkile. Nou a gete. Mo nek pe poz lakestion. Me de tout fason, sa, li pa'nn koz nou okenn problem, pa finn ena frod isi lor lekipman, lor bann komann ki nou finn fer. Mo krwar ou dakor. Pena okenn alegasion dan sa sans la. Nou a gete si pa seki informasion ki zot inn veikile, inn pibliye, si pa li korek. Enn ti mo lor lamars samdi, par rapor a enn kontestater. Oprese par le sistem. Zot oprese kouma? Mo trouv, pe dir pena liberte dexpresion dan sa pei la. Be, mo pa kone dan ki pei nou pe viv, mwa. Zordi, zot la, eski kikenn la kapav dir mwa pena liberte dexpresion? Parfwa, ena enn abi liberte dexpresion. Mo bizin dir, kisannla zordi pa kapav ekrir seki li anvi ekrir dan zournal, pibliye? Kisannla pa kapav nek lev so telefonn, koze an direk a laradio pou exprim li, pou dir seki li anvi dir? Ou trouv pena liberte dexpresion? Me savedir sa bann dimoun la, zot pe swazir pou pa trouv larealite. Aster, mo pa kone ki pe dir ankor. Kot ena lopresion, kot ou trouv nou pe fer lopresion, nou? E pena konparezon avek liberte ki dimoun zwir isi, par rapor a bann gran pei. Get bann gran pei ki pe arive. Mo pa bizin ankor mansionn ki pei ki'nn arive. Me mo krwar dimoun bizin omwin realize e bizin apresie dan ki kalite pei nou pe viv. E biensir, sakenn ena so lopinion. Mintnan, ou pe dir mwa ki mo panse lor lamars de protestasion. Be, si pa ti ena liberte, pa ti pou ena lamars. Mars pa ti pou kapav marse. E san problem, lapolis, san problem, lapolis inn donn lotorizasion. Dimoun inn fer zot lamars, inn proteste. Be, mo aksepte ki ena diferan lopinion. Zot inn swazir pou exprim zot lopinion atraver enn manifestasion, ok, mo pran not. E zot pe dir pou ena ankor lezot lamars, e se nek enn debi. Donk, be, kouma ou interpret sa? Pou ena ankor lezot lamars, mo kapav dir ou, lapolis pou donn lotorizasion pou zot fer lezot lamars, me kontign fer zot lamars. Mwa, mo pe kontign fer mo semin, mwa osi. Mo pe fer mo semin atraver devlopman, atraver progre. Mo pe konsantre mwa, depi ki mo'nn vinn Premie Minis sa pei la, mo pe konsantre mwa lor travay pou mo pei e amenn devlopman, fer pei avanse. Mo lamars pou dan sa direksion la, mwa. Me sakenn fer so lamars.